dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimek kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluan. Apay anasiit ti Rosas. Iti maysa apagarian ubing, agnanaed ti maysa ana emma, ken nasingpet a prinsesa. Iso ni Prinsesa Rosa nga anak ni Ari Baltasar. Agpada anasingpet dagiti agama. Iso nga awan ti parikot dagiti agindag iti masakupan da apagarian. Tilaeng parikot iti nasaw apagarian ket ni Draco. Maysa abaro nga addaan iti nabileg anangisit ammahika nga agayat launay ken ni Prinsesa Rosa. Kanayon amang riribok ni Drago iti pagarian, tati kayat na asawaan na ti prinsesa. Ngem awan ti panagayat ti prinsesa ken ni Draco. Iti maysa nga aldaw ken Kitaem ti aramidek kadagiti agindag iti masakupan ti pagarayan nyo, Prinsesa Rosa! May boss dagiti agindag iti pagarayan nyo, aging gaadi ka umanugot iti kayat ko, Prinsesa Rosa! Isungag desisyon kan! Tano saan? Talaga ajak agpangadwa amang ibos kadagiti agindag iti pagarian nyo! Ama kaari, diakon maibturan da ito'y ama paspasamak. Anak ko, a prinsesa. Diagon kayat nga dapay maibis sa biyag. Iso nga umanugot akon iti kayat ni Draco. Saan ama balin, anak ko? Ngam amak nga ari. Orayon tayo pa'y lakadi nga dadakdaka sa mapasamak kadagiti agindag iti pagarian. Prinsesa Rosa. Diakon kayat nga dapay maibis a biyag gapu kanyak. Iso nga umanugot akon. Saan abalin asyaklatan ti agsakripisyo? Basta awanan ti maibis pa'y a biyag. Saan? Di ka agdarasudos iti desisyon mo, Prinsesa Rosa. Bayam ngagpanunot tayo iti pamuspusan. Kaasi dagiti agindag dito'y pagarian. Awan na pulos ti gaway da, kontra iti nangisit amahi ka ni Draco. Nakasaganan nga agsakripisyo ni Prinsesa Rosa para kadagiti agindag dito'y pagarian. Umanugot ka nun iti kayat ni Draco. Ngamsan na kayat ni Ari Baltasar. No adala ko mamaaramidak, tapno matulungak dagiti agama. Nakasaganak mo't amang ibwis iti biyag ko, para iti kinaulimak ti pagarian. Adda kalaat ang nagparang nga asok iti sangwanak. Kat agbalbalin a korte ti tao? sigurado ka kadi iti dayta pampanunotem. Soldado dino? Amunak? Wen, amin kayong agnanaod diti pagarian ni Ari Baltasar. Amok. Ket amok met asikati kasiglatan kadagiti soldados. Iso na laang taawan ti gaway mo, iti nangisit apan nakabalin nga adda ken ni Drago. Talaga nga ammom? No anya ti parikot mi ditoy? Wen kunakmet soldado dino.
Gaputa siya tingkantada amang tartariwidwid, iti si bubukal a pagarian. Nupod no day nga imbagam. Apay adi mo parmakan ni Draco. Tapno awanan ti pagparparikwatan mi dito'y pagarian. Saan ko ang maparmak ni Drago? Ngamin, na ito ding amay sa amortal ti makaparmak kankwana. Anya? Day tati agpaiso? Katsika tinapilig, Dino. Ha? Wen, nadalos ti panagpuspusom. Isong amok ang maparmak mo. Ngam, anya ti baal ko itikas ni Draco. Nga daan iti nangisit apan nakabalin. Itad ko kan katiigam ang makaparmak ka ni Draco. Katnam na maak nga aramidam ti amin. Tapno maparmak mon ti kinadakas na. Ngam tandaanam. Saan arumbang ang maamuan ti asinuman ti misyon mo. Soldado Dino, adda ka din iti inaladan ti palasyo, ti amin nga gindeg iti pagarian. Wen, madaydayaw nga ari. Nagtungpal da iti imbilin nyo. Akasayaatan no agtalinaad da amin iti uneg ti inaladan ti palasyo. Nasaya at nukasta. Bayat nga agpampanunot tayo iti pamuspusan. Nukasano ang maparmek da jay Draco. Kayat ko natalgad met ti amin ang masakupak. Madaydayaw nga ari. No adala kumapan nakabalin ko. Talagang aramatek. Tapno maparmeken dayjay nga adipen ti kinadakas. Ti kadda ti prinsesa dito'y pagarian ti pakaigapuan ti amin. Madaydayaw nga ari. Anya ti kayat mo asawan, Soldado Dino? Numaya dayo dito'y palasyo ti madaydayaw a prinsesa. Masiguradok asaanen amang riribok dito'y dayja a Draco. Tas sigurado, sapulan na tinapatag a prinsesa. No umadayo dito'y ti prinsesa. Nalaklakan ton na maaramid ni Draco ti plano na amang tagikwa iti anak ko. Di na maramid dayta, madaydayaw nga ari. No addamang protektar itinapatag a prinsesa. Ta sino ko ma? Soldado Dino? No itulokyo, madaydayaw nga ari. Siyak timang protektar iti madaydayaw a prinsesa. Anya? Oh. Amok asikati kasiglatan kadagiti soldadok. Soldado Dino. Ngem kasano ko ma ama protektaram ti prinsesa kontra ken ni Draco. Italakyo kumalaktan kanyak dayta, madaydayaw nga ari. Tinapatag, maya dayo iti paggad ti pagarian. Kang runaan dagiti agindag ditoy. Oh. Ikarik, madaydayaw nga ari. Protektarak tinapatag a prinsesa. Nga uray pa'y katukadnan ti biyag ko. No siyak la maysa. Umanugotak iti singasing ni Soldado Dino, amak nga ari. Prinsesa Rosa. No awanak dito'y palasyo. Maya dayo iti paggadag iti umiling at da dito'y. Husto ti singasing ni Soldado Dino. Ngam kasano a protektaran na ka ni Soldado Dino. Kunayo nga inkarina a protektaran na. Nga uray kay papananon ti panangibwis na iti biyag na amak nga ari. Kayat nga ruda sa wanday ta. Talaga a protektaran nak. Anak ko, a prinsesa. Pangaasiyo, amak nga ari. Umanugot kayo kuman. Para iti panakaispaldag iti agindag dito'y pagarian. Amok no anya ti marikrik nayo, madaydayaw nga ari Baltasar. Madandanaganak, dama. Amangan no anyan tinapasamak kada Soldado Dino, kan Prinsesa Rosa, iti papanaw da dito'y palasyo. Madaydayaw nga ari. Amangan no naisagmakdan. Nasiglat ni Soldado Dino, madaydayaw nga ari. Sigurado a protektaran na ni Prinsesa Rosa. Sapay la ko mga rod.
Amangan no agba naglaeng iti awan, ti kastiyay ngay naramid ta. Kat dayta, ti Jack Macklon. Anya dahi ti alugar, Soldado Dino. Jakmat mo, madaydayaw a prinsesa. Ngampatsek, adayutan iji palasyo. Numasurutan na taman dito ni Draco. Mabalin ko akaranget. Tawan ti mairaman kadagiti agindag iti pagarian. Labanam ni Draco? Wen, madaydayaw a prinsesa. Protektaran ka. Taday ta ti ingkarik iti amam nga ari. Dayawag ti kinatulad mo, Soldado Dino. Agyaman madaydayaw a prinsesa. Sa bagay, saan ko akabutang ni patay? Tinapatag kanya, katawanan ti biyag ama ibwis, gapo kanyak. Ikarik, madaydayaw a prinsesa. Sakbay nga dadakas a mapasamakan ka. Agdalan pa'y itirabaw ti bangkay ko, dayja at Draco. Kamuyo! Malibasan dak! Nagbidot kayo! Ni Draco! Dito'y kalaang likodak, Prinsesa Rosa. Protektaran ka. Nga uray biyag kon ti katukad na. Agtibtibayo ak. Anya ti kaya tasawan da ito'y amarikriknak. Amangan no dumarup manan dito'y palasyo, dayjay Adraco. Madaydayaw nga Ari Baltasar. Ha! Engkantada! Siyak nga rod. Di kagdanag. Saanin adumarop dito'y palasyo yo ni Draco. Natalgadan dagiti agindag iti pagariam. Anya ti kayat mo asawan, engkantada. Day tadak kala saraming. Agbuya ka dita. Tababaan iti pan nakabalin ko. Makitam no anya ti mapaspasamak. Ah! Ni Soldado Dino! Karangranget na ni Draco! Uwan, madaydayaw nga ari. Katkas iti naikari ni Soldado Dino. Protektaran na ni Prinsesa Rosa. Nga uray kaipapanan na. Nga ibwis na ti bukod na abiyag. Ngam, anya ti gaway ni Soldado Dino iti kas ken ni Draco. Buyaam laang madaydayaw nga ari. Iti kasta, maamuam no anya ti kabailan ni Dino. Sa dino tinangalaam iti igam mo, amang kontra iti pan nakabalin ko. Saanan ang napatagday ta, Draco? Ti importante ita. Kabaalak agibusan ti kinadakas mo. Anya? Matay ka! Ita, awanan ti gaway mo. Gibusan ka itan. Saan? Di na patayin! Ikarik nagbalbaliw ako. Basta't di nakpatayin. Kasanak, di na ko mapatayin. Nakaro ti sugat mo. Saan mo ang malasatan dayta? Iso nga ikang ka iti gundaway mo nga agbalbaliw. Sakbay ang magsat ti angis mo. Ang padatamatay! Jak, idolok siyag lang ti matay. Padatamatay. Nagtanok ni Soldado Dino, amak nga ari. Talaga nga imbwis na tibiyag na. Tapno maprotektaran na kontra iti kinadakas ni Draco. Napaksyat na ni Draco. Dayawag ni Soldado Dino. May sabanwar ni Soldado Dino. Maladingitanak, amak nga ari. Huston, Prinsesa Rosa. Di kan agsangit. Sana bale na nakasublikan dito'y palasyo.
ket awanan ti pagpaggadan tayo. Kaputawan matan ni Draco. Madaydayong nga ari, agkakapsutan ni Prinsesa Rosa. Ah, Kaputasaan matan amang mangan, manipod nakasubli dito'y palasyo. anya? Uray anya ter aramidan mi adama. Di na kayat timangan. Isu ang nakapsutan, madaydayaw nga ari. Anya ti mapaspasamak ken kuana. Apay akas jay matan. Diyak mo, madaydayaw nga ari. Isu akasari tayo kuma. Barang nuda kayo tidanggan na. Prinsesa Rosa, pangaasim, tamangan ka kuma, anak ko. Saanan, amak nga ari, Ah, mariknak, ajak matlangan, agbayag. anya? Saan ang mabalin, anak ko? Itulok mo na, amak nga ari. Sana bali, ta sa anak apo musay, iti ima dayjay Draco. Ah, No di kat pinili daytoy agasat ko. anya? May salaan, tikid dawat, ama nga ari. Itabundak kuma, iti abay. Tinakaita naman ni Soldado Dino. Ah, Amok natalgadak tuwadak iti abay na asim amak nga ari. ah, Prinsesa Rosa, saan? Prinsesa Rosa! Madaydayaw nga ari. At day tati ibagbagami kada kayo. Ang nagtubo iti mismo ang nakaitan naman day di Prinsesa Rosa, kan Soldado Dino. May saamula ang nagsabong itinalabaga. Nakapimpintas ti sabong na. Kasla kapintas, day di anak ko a prinsesa. Pudno day ta madaydayaw nga ari. Kat kitaan nyo. Ado ti siit day ta mula. Kasla iso ti protection na. Tapno saan abasta maigaman ti asino man. Ah, ngag paiso. Anya ti kayat asawan day ta madaydayaw nga ari. The Prinsesa Rosa, ken Soldado Dino. Isuda ti simsimpolo day taamula ang nagsabong itinakapimpintas. Anya? Day di Prinsesa Rosa, day taasabong. Ket dagiti siit akasla proteksyon ti sabong. Isu day ta, day di Soldado Dino. Wan nga agpaiso. Talaga natanok, day di Soldado Dino. Taging ka ititanam. Protektaran na ti prinsesa. Inawagan da iti Rosa, ti sabong a nagtubo iti tanam da Prinsesa Rosa, ken Soldado Dino ubing. Takas iti kunada, simbulwan tinapintas asabong ni Prinsesa Rosa. Kat simbulwan mat dagiti siit ti protection nga impaay ni Soldado Dino iti prinsesa. Nga idi agangay inawagan dan tinasao asabong iti Rosas.
Kas panglagipda iti kinapintas kan kinasingpet ni Prinsesa Rosa. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.